Белгороды драмон театр Дзӕуджыхъӕуы равдыста Алексей Толстойы пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Касатка». Ахӕм фӕсномыг хӕссы йӕ сӕйраг хъайтар Мария Косарева. Ацы спектаклӕй райдыдтой ӕнӕхъӕн къуырийы чи ахӕсдзӕн Белгороды драмон театры уыцы гастрольтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ма равдисдзысты ахӕм спектакльтӕ куыд «Любовь и голуби», «Куклы» ӕмӕ «Карлик нос». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕмӕ ма уый размӕ Цӕгат Ирыстонмӕ гастрольты ссыдысты ӕндӕр театртӕ дӕр. Апрелы театр на Малой Бронной, сентябры Курскы драмон театр, рӕхджы ма нӕм хъуамӕ фӕзыной Калининград ӕмӕ Вологдӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Ирыстойнаг артисттӕ дӕр бынаты нӕ бадынц. Гастрольтӕ ацыдысты Курскы ӕмӕ Белгородмӕ. Фӕнд ма кӕнынц Кемерово, Хабаровск, Ульяновск ӕмӕ Ижевскмӕ ацӕуын дӕр. Ахӕм аивадон фембӕлдтытӕ ахъаз сты куыд артисттӕ, афтӕ театрдзаутӕн дӕр. Артисттӕ адӕмы ахаст тынг ӕнкъарынц, уымӕ гӕсгӕ райстам ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакль. Ис дзы цавӕрдӕр сусӕгдзинад, ирдӕй бӕрӕг чи нӕ дары, ахӕм. Артисттӕ сӕ рольтӕ тынг зӕрдиагӕй ахъазыдысты. Нӕ театр у удыл баст, сӕйрагдӕр дзы у адӕмы удыхъӕд.